jákvæðni, dugnaður, afrek. Við erum með allt þetta hérna í sófanum hjá mér í formi tvekja glæsilegra einstaklinga. Þetta eru þau Hafdís Sigurðardóttir og Sverri Ragnarsson. Verið hjartanlega velkomin. Takk fyrir það. Akkurat, ég hérna, ég ákveða að kynna snöggvast, svo getið þið bara haldið áfram að tala saman. Þið eigið miklu meira sameiginlegt heldur en ég mögulega með ykkur. En kannski þarf ég meira á ykkur að halda. Þú ert nýbúin að hjóla 1012 kilometrar. Já. Jesús minn. Já, passas. Þetta var síðustu helgi. Já. Akkurat. Þetta gerður á einhverjum, innan við 50 klukktímum. Þetta voru 46 klukkutímar sem að hérna, þetta tók. Aha. Þannig að ég byrjaði alltaf á heila tímanum og byrjaði þá 22 kilometra og restin af klukkutímanum fekk ég í að hvíla mig, borða, fara á klósettið, aðeins að láta hlúa að mér og svo leys og þetta gerði ég í 46 tíma. Þegar það spúið með 22 kilometrana? Já. Já, ég hefði ekki klárað það tíma þannig að ég bara En auðvitað, þú náttúrulega afreksmanneskja af þessu fyrir. Já, ég hjóla alveg nokkra klukktíma í viku og hef gert í hérna nokkur ár þannig ég nú með ágætis grunn á hjólinu. Já, já, þú ert hjólarað konar ársins síðan. Já. Akkurat. Til hamingju með þetta. Takk fyrir það. Þetta er ævintýralegt. Bara svo stórkostlegt. En af hverju gerðir þetta? Ég verð að spyrja. Sko, ég rauninni hérna... Þetta kom upp í hugann í sumar, þá var hérna verið að keppa í hérna hlaupi sem heitir Bakarslaup mm-hmm. og þá er sama fyrirkoma, hlaupi 6,7 km hverjum klukktíma og það reyndar stendur uppi eitt sigurvegari og hérna svo hætti ég nú bara að hugsa þetta, ég var miður í keppnistímabili og svo leis. Já. Svo hérna byrjaði ég svona hugsa aftur þetta í vetur. Ég að taka oft svona kannski eina, tvær stórar æfingahelgar Og ég hugsa bara, þetta bara fínt að breyta aðeins til og hérna, gera þetta í staðinn. Þannig að ég ákvað bara, fekk hérna góð frá þjálfarunum mínum og ákvað bara að vinda mér í þetta. Ertu búin að jafna því? Ég meina, ertu ekki daltinn tíma bara að jafna því? Ég meina, þú veist, 46 klukktíma, sofnaður eitthvað? Ég kannski dottaði svona 3-4 sinnum, eitthvað svo leis. Já. En þetta voru svona 13-15 mínútur sem ég fekk í pásu. Á hverju klukktíma. Þannig að það var svona misjönt hvað var notað þær pásur í. Þetta var svona eins og þú hefur farið út í búð, skilurðu. Já. Hún í þannig standi núna. Já. Já. Já, ég meina, ég hugsa sko daginn eftir að hafa hún verið betra standi heldur en ég núna. Nákvæmlega. Sko, ég hérna, mér tókst að borða allan tíman og ég náði að borða alveg ótrúlega mikið. Ég mældi allt sem ég borðaði og ég borðaði 70.600 kaloríur. Þannig að ég tapaði bara 800 grömmum. Vá. Wow. Á þessum 46 tímum. Þannig ég hugsa það sé að hjálpa mér gríðarlega mikið í endurheimtinni. Já, á þessum 1012 kilometrum. Já. Já, hérna, þetta er ótrúlegt. Þetta er vel gert. Sverri minn, þú þekkir nú alveg til hjóla og þessar þar. Já, kannast ágætlega við þetta. Já. Ég kendi nú spinning í 13 ár í hérna World Class. Aha. Já. Og hérna, svo bý ég í hjólapartís í Colorado. Þannig að þú ert að koma í heimsókn. Ég þarf að koma í heimsókn, sko, já. Ég mitt kenni líka hérna hjólatíma og það reyndar, við viljum svona, ég vil annað aftakta fólk. Ertu að leiðir þetta það sem hann gerði? Já, já. Og hjóla bara eins og á hjóla. Já, já. Þá maður bara raunir með skjáfur fram að sig með tölum og maður er að hjóla eftir því. Ok. Ekki taktinu í laginu. Þannig sem þetta að æfa rétt. Já, en ekki another one bites the dust. Já. Nákvæmlega. Og það var eitt af lögunum sem ég var með. en Sverri, sko, það er svo augljóst náttúrulega að þið ættu að tala saman og hafi kannski gert að venna þess að þú starfar með svona afreksfólki eins og aðeins eða ekki. Já, ég starfa með stjórnendum og íþróttafólki. Já. Ég myndi að hjálpa þeim að því að hún er nú frábær í því sem hún er að gera. Mm-hmm. En ég get nánast bókað það að hún er alltaf að reyna að bæta sig. Og hún er svo besta á Íslandi ef ekki bara þótt við að vera leitað. Já. Og það er svolítið sem ég að vinna með fólki og hérna, stjórnendum, íþróttafólki að ná aðeins meira út úr þeim heldur en það sem þau eru í dag. Já. Og hérna, bara hjálpa þeim og þetta er allt lítilatriði. Þú veit að þekki stóru myndina rosalega vel, mm-hmm. en hvaða smáatriði eru það sem skipta máli í þessu? Svona fínstillingar. Já, fínstillingar. Hvað eru við að tala um? Eru við að tala um þá sko, hugarfar, eru við að tala um ávan eða kæki eða eru við að tala um bara... Og við erum að tala um allt þetta, við tölum um hugarfar, við tölum um viðhorfið og við tölum um sko, markmiðin sem við ert að setja þér
og hvaða alla litlu hluti þú þarft að framkvæma í markmiðunum. Og skemmtilegt að frá því að segja að hérna, ég hef kynnt mér svolítið breska hjólræðalandsliðið. Þeir voru alltaf alveg ofboðslega lélegir á hjólum. En núna bara góðir í hverju. Já, já, bara góðir í fótbolta og allt þetta. En þeir voru rosalega lélegir í sko, hjólræðum. En núna þeir eitt besta landslið í heiminum í hjólræðum og vinna reglulega Tour de France keppnina. Já. Og það sem að þjálfarinn sem að startaði því, hann byrjaði öllum smáatriðum. Hann byrjaði að skoða koddana og sem þau sofa með í ferðalögum, hvernig þeir ferðast og sængurnar og dýnurnar og dekkin og sætin og allt þetta. Bara til hámarka hvíldina, svo þið komið afl meir inn, ok. Já, og þetta allt bara smáatriði. Nákvæmlega það sem hún alveg pottet að gera. Já, já, algjörlega. Það hérna, líka bara þegar maður með, hérna, maður í vinnu og með fjölskyldu og svo leist, það þarf maður að hugsa alla þessa þætti já. Til þess að hérna, bara ná sem bestum árangri. Sko. Það náttúrulega ekkert stór samtök sem að þú ert þáttakandi í sjálfur. Þetta ekkert stór... Nei, hjólreðar frekar lítið þannilega sporta á Íslandi og hérna og bæði bara félagi mitt, hjólreðar félagi Akureyrar. Þetta þú veist, þetta lítið félagi að maður horfir á þetta svona út frá öðrum íþróttum. Já, já. Og eins bara með hjólreðarsambandi. Að hérna það er... Baklandi er ekkert svo öflugt, sko? Nei, þú veist, það er svona eitt sem er samir, það er allir að gera sitt besta. Já, og allir að stefna sem átt og hérna og bara, þú veist, maður sér alltaf mun frá hverju ári í hérna í þessu, þannig að þú veist, það er líka ótrúlega skemmtilegt að vera hluti af þeirri vegferð já, í sportinu. Já, akkurat. Að hérna að þessari, að svona, að því að þetta svona að fara upp brekkunum. Já. En sko, nú eru það ekki bara við Hafdís sem ætlum að fá að njóta þinnar kunnáttusverðir. Þú ert allar að vera með fyrirlestra þetta í núna eftir áramótin, eða ekki? Já, í hofi, 7. janúar, þá ætla ég að vera með námskeið sem heitir bara Töfrarnir í aukaskrifinu. Ok. Og annars vegar verður það fyrir krakka á aldrinum 10-16 ára og þau verða frá 11 til 1 og þú veist það verður bara tekið svolítið á því og haft gaman og svo verður fullorðna fólkið að hérna frá 2 til 5 og þau verða í svipuð prógrammið, það verður aðeins lengra Já. Og það verður fara aðeins dýpri hlutina þar og þetta bara snýst að hjálpa þeim að verða betri útgáfana sjálfum sér og vinna í því og þetta verður rosa gaman og það er hérna og svo gerum við annað sem að sjaldan gert í svona að það verða tveir eftirfylgni tímar eftir á Zoom. Þannig að krakkarnir koma í 2 eftirfylgni tíma okay. Og svo fullorðna fólki kemur í 2 eftirfylgni tíma. Ok, þannig að þú kemst ekki, þú ert ekki bara að setja þarna og gleyma þessu eftir. Nei. Þannig að þú færið aðstoð til þess að tilenga þér. Algjörlega, já. Þú kemur og tekur þátt og það verður gaman og svo, þú veist, svo ég er svo upptekinn að hjálpa þeim að ná árangri, að ég ætla að hafa svona spurningar og svör og leiðbeiningar eftir á. Já, þannig að maður þarf aðhaldið. Já. Það auðvitað að taka ákvörðunum að mæta. Nákvæmlega. Og þetta, þú veist, þetta hljómar ótrúlega vel. Ég er að fara að gera þetta. Svo gerir ekki neitt. Segir mig kortinu sérna að bara ertu koni í bíó með... Nei. Með popp og kók. Já, sem er dásanlega til sjálfsir en kannski ekki alveg það sem við ætlaði að stefna á. Nei, en svo er svo skemmtilegt að foreldrarnir eru velkomnir að vera með krökkunum í eftirfylgni námskeiðunum. Já, ég ætla einmitt að, já, ok, já. Já, í eftirfylgni námskeiðunum. En mér er nefnilega svo frábært einmitt, sko, þú veist, við fullanum fólki berum ábyrgð okkur sjálfum allt það og dásanlega bjóðu upp á þetta fyrir okkur. Já. En fyrir unga fólki held ég þetta sé, sko, verulega mikilvægt. Þetta er algjörlega gott að byrja svona snemma líka bara. Algjörlega. Já, og líka bara þetta hugarfar að hérna hugsa upp en ekki þú veist algjörlega já við tökum á sjálfstrausti við tökum á jákvæðni og meiri svo fólk eins og hún sem er afreksmanneskja frábært að þessi tveir akureyringar sem eru að hérna berjast í þessu hérna saman sko og þú veist geta alltaf nýtt sér þessa hluti við getum öll ég er frekar jákvæður maður og ja svona myndi, ég ekkert í þunglyndinu ég var einmitt spurður að því þú veist getur komist að því hvað mennirnir eru og Jóhann Jóð þessi feðgar borða í morgunmat það alveg ekki eðlilegt hvað þeir eru ævinlega boppandi já það er nefnilega málið og það er einmitt svo gaman einmitt að koma heim í þetta já. Og hérna en þetta er nefnilega þetta er aðeins einfaldara heldur en við höldum með það sé þetta er pínlítið ákvörðun við getum alveg tekið ákvörðun um að vera í fílu en það er bara ekki sú ákvörðun hefur bara aldrei verið tekin Og það bara láta ekki eftir sér að vera peðar. Nákvæmlega. Af því að ég mun taka til dæmis á því á námskeiðinu að við tökum 100% hérna ábyrgð á okkar eigin hegðun. Þannig að þetta snýst svolítið að það getur ýmislegt gerst Já. Og við stjórnum því ekki, en við stjórnum því alltaf
hvernig við bregðumst við. Já, það akkurat það sko. Nákvæmlega. Þú ræður ekki hvað annað fólk gerir. Nákvæmlega. En þú ræður þínum viðbrögðum. Já. Og þetta ótrúlega mikilvægt hugarfar þegar maður hérna afreksmaður í íþróttum. Já. Og sérstaklega eins og mér, þú veist, ég afreksmaður en ég í vinnu og ég með fjölskyldu og maður í öllu þessu. Já. En þú veist, þetta ákvörðun sem maður tekur og hérna þú veist að maður bara þarf að vinna með það sem maður hefur og hérna gera það besta úr því og hérna það, ég segi alltaf að það ótrúlega margir eiginleikar bara í þrautsegu sem maður fær við að vera einmitt með svona stórt batteri. Já. Þetta þú veist, maður vill þetta svo ótrúlega mikið. Já. Og þess vegna leggur maður þetta á sig að hérna, ef maður hefði bara allan tíman í heiminum til þess að æfa og hvíla sig og sofa þá held ég að maður gleymi sig kannski bara á leið, bara þú veist, Vist, ég tilbúin að fórna helninga hlutum af því að þú veist, ég veit hvert ég að fara og mér langar þangað. Svona... Og svo náttúrulega erum við líka bara einstaklingsbundin hvað það sem gefur lífi okkar virkilega fyllingu. Þú veist, er hægt að taka fjölskyldan algjörlega út fyrir sviga og vera bara í þessu? Þú veist, meina ég, það Já. Er svona... Það hérna, við erum misjum, en að sér við stærstu afreks í þetta mennirnir er bara fólk yfir höfuð, eru náttúrulega þeir sem að þetta forgangurinn. Sko. Já, algjörlega. En ég segi að svona, þú veist, maður læri kannski þú veist, að meta betur tíman og hvað maður allra nota hann í. Já, emmitt. Hérna, þegar maður kannski, þú veist, úlingur, þú veist, er maður, þetta úrslega gaman, en þú veist, vill maður þetta, er þetta það sem ég langar, Já. En þú veist, eins og þeim stað sem ég í dag, þú veist, ég þarf bara Þú veist, ég veit það bara, það sem ég tilbúin til þess að fórna þessu öllu. Og það sem hún að gera í rauninu miklu meira og stærra afrek, heldur en svona ef þú verir bara algjörlega atvinnum að það í þessu. Það er akkur það sem ég áttu við, sko, já. Þannig að hún sko, þú veist, hún að sinna fjölskyldu og sinni íþrótt og best í því sem hún að gera, skilur við. Og þar að leiðandi þarf hún að horfa öll smáatriðin. Það sem ekki mikið um það að drepa tíman hjá þér, trú ég. Nei. Nei. En hver eru helstu hindranirnar sem þú lendir í? Svona upp á að æfa og vera með fjölskyldu og... Sko, þú veist, ég myndi segja svona að mínar hindranir eru þetta bara, þú veist, mér vantar meiri tíma í mitt líf til þess að geta eftir meira. En þú veist að það bara 24. Já, það bara 24, þannig að hérna, það þú veist, ég kannski, ég ekkert að æfa mikið meira ár frá ári, heldur ég einmitt meira að hugsa þessa litlu hluti. Mm-hmm. Þú veist, ég passa miklu betur svefnin í dag, heldur en ég gerði, þú veist, fyrir tveimur árum. Já. Og hérna, þú veist, bara allir þessi litlu hlutir einmitt og bara margt sem maður bara, þú veist, ég hætt að pæli, þú veist, ég ekki núna að baka hérna endalausa sortir fyrir jólin eða Nei. Þrýfa eða græfa að gera, sko, þú veist, Nei. Það bara... Jólin koma samt. Jólin koma og já. Hérna, ég var upptekin alla helgina en jólin koma samt alveg örugglega, sko, hjá mér. Já, það alveg þannig, það, ég menn það gott fólk er næstu hæðinni sem að baka til dæmis og... Já. Mjög góðir. Sem að maður svona kannski ekki mikið að gera. Dásamlegt. Það var svolítið gaman að heyra hann að segja áðan, sko, þú veist að því að hún þarf að fórna einhverju til þess að ná árangrinum. Mm. Og það sem að er svo ofboðslega margt sem við getum fórnað eins og bara, þú veist, allur tíminn sem fyrir það að skrolla í símanum. Já, ja, nákvæmlega. Þú veist, þetta lítur út fyrir að fórn, en þú veist, hún er auðvitað ekki rosalega mikið í símanum. Nei, já, nei. Nei. Ef þú segir svona, okkur. Já, þú veist, nú bara held ég bara svona algjörlega normal, sko. Bara á hjólinu með síman. Já, að, hérna, en það sem er náttúrulega líka rosalegur kostur í minni íþrótt að ég er náttúrulega ævi bara ein. Já, veist, ég stjórna tímanum mínum. Já. Og hérna... Það ræðist ekki því hvort einhver annar er seinni eða svo framvegis. Nei, þannig að hérna, auðvitað er það mikill kostur og Já. Hérna... Og ég hef í gegnum tíðina eftir rosalega mikið bara snemma mótnana, þú veist, klukkar hringi bara 4:40 og 90 tíma þegar aðrir á heimilinu eru sofandi. Þú sagði 4:40? Já. Ok. Þarna skilur það. Já, það hefur aðeins minka núna eftir að ég er sem sagt menntaður kennari og var að vinna í grunnskóla. Ég sem sagt hætti því til þess að geta æft meira og haft lífið aðeins auðveldara. Mm-hmm. Og hérna þannig að það hefur aðeins minkað þessar eldsnemma æfingar á mótnana. Hvað kallað þú snemma? Hvað kallað ég snemma? Hún er ennþá örugglega vakna klukkan svona 5:36. Já, þú veist, það er 6:30 cirka hjá mér til 7. Það fer eftir hvenær dætur mínar eru vaknaðar. Hvenær þær vekja þig? Það er þannig. Sem að gera það verkum að maður er yfirleitt vaknaður sjálfur. Já.
En hérna, bara ástæðan þakki fyrir komin á gott fólk. Og bara til hamingju með þetta ævintýralega afrek og við bara hlökkum til að fylgjast með áframhaldandi afrekum hjá þér. Já, takk fyrir að bjóða mér. Já, bara takk fyrir að koma og við hlökkum bara til þess að mæta á fyrirlestur til þess að fara að fínstilla klukkuna hjá okkur eftir áramótin. Takk fyrir það og allir að mæta og hafa gaman af. Nákvæmlega. Það hérna. Við finnum þetta á Mark. Algjörlega á mark.is, já. Akkurat. Bara svona svo við vitum það. Já, það gott að hafa með. Það gott að hafa með. Herði, hafið það gott jólin og ég bara gleðileg jól. Jú, gleðileg jól. Sömuleiðis takk. Akkurat. Það aldrei nú. Við hérna tökum smá pásu.